Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Nagaland Minister Temjen Imna Along pra juakali appeal kuri kena Eastern Nagaland manu khan ke etu sal laga Hornbill Festival te hissa loi dibole koise koa ase. Jua sal laga Hornbill Festival te Eastern manu khan laga Frontier Nagaland demand opor te nasai dia nimite Eastern part laga satta tribes khan pra tu hoile khushi napai kena Hornbill Festival te hissa nalobole laga faisla kurishe. Aro etia bi saishe koile tu tai khan laga Frontier Nagaland mamla opor te etia tak faisla naloi kena thaki ase. To jua sal nishina etu sal laga Hornbill Festival te bi Eastern part laga tribes khan pra tu hoile hissa nalobole laga enika dikhi pabole nishina ase. Etia Minister Along pra koi ase ki tai bi ekta Naga manu ase aro Eastern part te Nagas thaka nishina ami khan sob ekta family pra ase. Etu karne tai pra tu hoile Eastern Nagaland People's Organization, ENPO, aro ami khan laga Eastern families khan ke appeal kuri kena koi ase ki etu Hornbill Festival tu hoile ami khan Nagas khan laga festival ase. Etu nimite Nagas khan mojo te unity thaka laga aro ami khan Nagas khan laga rich traditions khan Hornbill Festival te dikhabole laga tu hoile Nagas khan laga duty ase koina enika Minister Along pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Czech Republic laga ekta influencer Kamil koina etu manu pra tu hoile $1 million poisa helicopter pra phelai kena manu khan ke dishe koa ase. Report laga hisab te tai laga ekta contest te participants khan kun pra bi jitibole napara nimite tai pra tu hoile etu poisa tu loi kena contestants khan laga mojo te, mane hissa lua khan laga mojo te bhag kuri dibole laga faisla kurishe koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Putunyo Hospital Kohima laga cancer surgeon Doctor Keduvinyo Keditsu pra tu hoile juakali laga din ami khan state Nagaland bitor te tobacco saman cholai laga issues khan opor te highlight kurishe koa ase. Tai pra juakali Jiryo School te 2023 tobacco free campaign te kotha kuri thaka samay koishe koa ase ki Nagaland te etia 13 to 15 sal mojo te thaka students khan pra tobacco saman chola tu, mane tobacco saman kha tu 42.6% te thaki ase koi ase. Tai koishe ki ami khan state bitor te tobacco saman khan sob jaga te easily pa nimite etia manu bishi pra tu hoile etu bia saman khan tu kha shuru kuri dishe koina koi ase. Doctor Keditsu pra point out kurishe ki chewing tobacco aro smokeless tobacco, mane dhunga nathaka tobacco, etu khan tu hoile smoking pra bi bishi khatarnak ase koi ase. Tai koishe ki tobacco bitor te 70,000 nishina chemicals thaki koi ase. Etu te 250 nishina tu hoile toxic substances aro nicotine ase koi ase. Aro etu nahoi kena alag alag type laga cancer bimar khan bi duribole chance ase koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Ekta khobor pa hisab te ami khan laga state Nagaland te etia 12 sal laga bacha khan pra bi drugs cholai shuru kuri dishe koi ase. Department of Social Welfare, Government of Nagaland khan pra juakali Hotel Ura Conference Hall Kohima te substance abuse laga opor one day laga awareness seminar loi kena thaka te etu program te ARC Foundation pra Ketho Angami koina tai pra tu hoile mon chinta hua laga janaishe kile mane etia Nagaland te komti hoile bi 12 to 13 sal laga bacha khan aro college jai thaka students khan pra drugs khan cholai shuru kuri dishe koi ase. Tate aro enika bia saman cholai thaka te khali mota ekla nahoi kena etia tu maiki khan pra bi cholai thaka bishi hoishe koi ase. Hoile bi tai pra koi ase ki enika bia saman cholai thaka manu khan opor sai kena tu hoile alchi lage laga nohoile bi sabole mon nathaka la enika nakuribole lage koi ase. Ulta tai khan ke kineka kuri kena bhal kuri dibole paribo, nohoile bi kineka kuri kena tai khan ke counseling khan lobole dibo, etu khan kuri dibole lage koi ase. Aro etu nahoi kena pare tak sob manu pra mili kena awareness khan tu hoile kiman bishi dibole paribo, etu khan di thakibole lage koina enika tai pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paishe ki atta ex Indian Navy officers ke jua kali Qatar court khan pra death penalty mane morai dibole laga saza janai dishe koi ase. Etia Indian Ministry of External Affairs khan pra tu hoile Qatar court khan laga faisla opor te ekdam asurit janaishe aro koishe ki government pra etia etu case opor te mon di kena sai ase aro dusra legal options khan opor te bi sai di ase koina janaishe. Report te koi ase ki 2022 laga sal te etu atta ex Indian Navy officer kun Qatar laga ekta company te kam kuri thakishe, tai khan ke authorities khan pra dhuri loi jaishe koi ase aro tai khan la families khan ke bi ki laga reason pra dhurishe etu khan eku bi nokoi kena tai khan atjun ke solitary confinement te rakhi kena thaka tu jua kali laga din achanak pra Qatar court khan pra tu hoile tai khan atjun opor te death penalty kuri dibole laga faisla kuri loi kena thakishe koina etu khobor apni ke janai di ase. Security forces khan pra jua kali Manipur laga alag alag jaga te operation kuri kena charjun manu tate duita militants khan ke dhurishe koi ase aro tai khan laga hath pra arms aro ammunition khan seize kuribole parishe koi ase. Security forces khan pra etia charjun manu ke dhuri kena thaka te duijon ke tu Churachandpur district pra arrest kuribole parishe aro United National Liberation Front laga cadres duijon ke Imphal East aro West jaga pra dhurishe koina etu khobor apni ke janai di ase. Israeli aro Palestine war news update te jua kali Iran foreign minister pra toh hoile warn kurishe ki jodi Israel khan pra Gaza te hamla kuri thaka etu rukhai de nai koile toh etu laga bodli te tai khan pra toh hoile United States khan ke nacharibo koina koi ase. Iran foreign minister pra koi ase ki itya laga war situation bishi bia hoi kena thaka toh hoile US khan laga hath ase koina koi ase. Etu nimite jodi Israel khan pra Gaza te mara mari kuri thaka etu rukhai de nai koile toh tai khan pra toh hoile United States khan ke nacharibo koina eneka khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor toh imane thakishe aro video khushi paishe koile toh like aro share kuri dibi na etu bi apni ke janai di ase. Thank you.